بسم <متصفيق> <متصفيق> <applause> <متصفيق> <الحمد> الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الواحد القران

بسم الله الرحمن الرحيم "اعلموا أن الحياة الدنيا لعب ولهو وسيلة

air hujan yang karenanya tumbuh tanaman yang menyebabkan pertaniannya takjub tanah itu tidak ditumbuhi oleh tanaman tapi karena turun hujan tanah jadi subur. kehidupan dunia ini hanya sebatas permainan yang sia-sia. Jadi dalam ayat ini Allah menjelaskan tentang kehidupan dunia itu hanya sebatas permainan dan perhiasan. Tempat manusia saling menyombongkan diri. Tempat manusia saling Mufassir menjelaskan, setelah Allah menjelaskan tentang kondisi orang yang beriman dan orang yang kafir Nah itu di ayat sebelumnya Di ayat sebelumnya Allah menjelaskan tentang orang yang mimpi dan orang yang kafir Kemudian Allah menyampaikan tentang seberapa hinanya dia dan seberapa sempurnanya kondisi akhirat pada ayat ini Allah mau menunjukkan Dunia itu hina Sedangkan akhirat itu Sempurna Namun Ada beberapa Masalah Kenapa dunia Disebut hina Padahal ada ayat yang lain Kehidupan dunia itu ini Dianggap sebagai nyaman yang sangat besar dan sebentar lagi biasa atas nikmat nikmat yang lain. Kenapa disebut dasar nikmat yang lain? Ya nikmat yang lain itu tidak akan terasa kalau kita أفسرها قليلا. المسألة الأولى وسؤال الذي المقصود الأصلي من الآيات تحكيم حال الدنيا وتعظيم حال الآخرة، مقصود آيتان من جلسات تتمكين الدنيا. Dan tidak dapat diluar bahwa Allah menyediakan keadilan di akhir merupakan perkara yang lama. Jadi intinya dalam Pourquoi tout le